Thank you. Ikai fiji marumda mai thongo lonu lona tumin inglanu thamoi sinaro nong kumbara sim lamba nong sigi kudoni thamoi anigi maini lakhok na Tusin karina si nangi nuksi kuli punna nangi nungsi sahum fangyabada koi rang halle lang tang halle ngau halle ne puking lep lamani nungsi bi nanata pun sigi hong leroi kong fam se nungsi haida fong ngam trabasu Jagi bamai sakso khambado aro muthat mirna si nangi si irina pamunaka leidana thambiu ko nathanum leizarage thadu thinu aibu sankhaba machuli thamoida koklaloi hanjin hanjin chamasu Thank you very much.